សូមជម្រាបសួរដល់លោកពូអ្នកមីងបងប្អូនអ្នកកំពុងតែទស្សនាទាំងអស់គ្នាសម្រាប់វីដេអូនៅថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី Cult មួយដែលមានឈ្មោះថា Heaven's Gate ដោយសារតែប្រធានបទនៃ Cult គឺកំពុងតែក្តៅគគុកដែរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាបានស្គាល់ត្រួសត្រាយថាអ្វីទៅគឺជា Cult ចឹងថ្ងៃនេះដោយសារតែអញ្ចឹងហើយទើបខ្ញុំនឹកឃើញដល់រឿងក្តីមួយនេះក៏ខ្ញុំចង់ចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាកាលពីមុនគឺខ្ញុំធ្លាប់និយាយរឿងក្តីលក្ខណៈបែប Cult នឹងមួយដែរដែលមានឈ្មោះថា Jim Jones ដែលក៏បានបង្កើតតំបន់របស់គាត់មួយដែលមានឈ្មោះថា Jonestown ហើយនៅក្នុងរឿងក្តីហ្នឹងគឺមានមនុស្សរហូតដល់ទៅ900ទៅ1000នាក់គឺគាត់បានស្លាប់ដោយសារតែមេដឹកនាំរបស់គាត់ហ្នឹងគឺបញ្ជាឲ្យគាត់ធ្វើការសម្លាប់ខ្លួនទាំងអស់គ្នាតើអ្វីទៅគឺជា Cult បើសិនជាយើងនិយាយឲ្យសួរស្ដាប់ទៅគឺវាជាទម្រង់នៃជំនឿមួយដែលក្រៅកាត់ផ្ដាច់ចេញពីសាសនាធំៗដែលយើងបានស្គាល់ចឹងជំនឿរបស់គាត់ហ្នឹងគឺអាចជាជំនឿទៅលើរបស់មួយយ៉ាង ងប់ងល់ទៅលើរបស់ហ្នឹងហ្មងឬក៏គាត់ជឿទៅលើបុគ្គលម្នាក់ដែលបុគ្គលហ្នឹងគឺជាអតិទេពគឺជា ទេវតាជាព្រះដែលគាត់យល់ឃើញថាបុគ្គលនឹងគឺនឹងនាំយកសេចក្តីសុខត្រួសត្រាយដល់ជីវិតរបស់គាត់នឹងឲ្យមានភាពប្រសើរឡើងអញ្ចឹងទម្រង់ Call គឺអាចនឹងមានចំនួនអាចពី5ឬក៏10នាក់ដែលមានសមាជិកនៅក្នុងហ្នឹង ឬក៏អាចកើតរហូតដល់ទៅ100ឬក៏1000ហើយក៏អាចឈានទៅដល់10000ដែរអញ្ចឹងទម្រង់ខកហ្នឹងគឺជាទម្រង់នៃការជឿសុខទៅលើអ្វីមួយឬក៏ទៅលើបុគ្គលម្នាក់ហើយខ្លាំងទៀតរហូតដល់គាត់ត្រូវតែបង្កើតទ្រង់ទ្រាយមួយជាសមាជិកជាសហគមន៍ដើម្បី គ្រប់គ្រងគ្នាទៅមកអញ្ចឹងដោយសារតែទម្រង់នៃខលទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាលក្ខណៈមួយដែលវាស៊ីជម្រៅវាមិនធំតែជាជំនឿទេគឺវាមានអាខាងក្រោយខ្នងដែលយើងអត់ដឹងទៀតរបៀបថាព្រឹត្តិការឬក៏អ្នកដឹកនាំហ្នឹងតើគាត់មានគោលបំណងអ្វីក្នុងការធ្វើអ្វីៗមួយគឺយើងអត់ដែលដឹងទេអញ្ចឹងវាអាចខុសថ្នាក់ជាងអ្វីដែលយើងមើលឃើញអញ្ចឹងដោយទាំងហឿង Jonestown ដោយទាំងហឿងដែលយើងបានឃើញឥឡូវហ្នឹងហើយក៏ដោយហឿងដែលខ្ញុំនឹងនិយាយនេះដែរគឺវាមានលក្ខណៈដាច់ដោយឡែកពីគ្នាគាត់ថា មុនខ້ອຍគឺវាចប់ដូចគ្នាទេចង់និយាយចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសម្រាប់នៅថ្ងៃនេះដែរគឺនឹងខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី Cult មួយដែលមានឈ្មោះថា Heaven's Gate ដែលបានបង្កើតឡើងដោយបុរសម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថា Marshall Applewhite ដែលមានទីតាំងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយសោកនាដកម្មនេះគឺបានកើតឡើងកាលពីឆ្នាំ 1997 ដែលសមាជិកនៅក្នុង Cult Heaven's Gate នេះគឺគាត់បានធ្វើការសម្រេចចិត្តសម្លាប់ខ្លួនអស់ចំនួន 39 នាក់ Marshall Applewhite គឺជាអ្នកដឹកនាំនៅក្នុង Cult មួយនេះដែលយើងអាចហៅថា Cult Leader គឺគាត់ជាអ្នកបង្កើត Cult មួយនេះ Marshall Applewhite បានកើតនៅថ្ងៃទី 17 ខែឧសភាឆ្នាំ 1931 នៅរដ្ឋ Texas សហរដ្ឋអាមេរិក កុមាររបស់គាត់ដូចជាអត់មាន បទពិសោធន៍អ្វីដែលគួរឲ្យជាករណីបាក់ស្បាតនៅក្នុង កុមាររបស់គាត់ទេ ចាំ Applewhite បានទៅរៀនទៅសូត្របានបញ្ចប់ការសិក្សានៅក្នុងវិទ្យាល័យហើយគាត់បានបន្តការសិក្សារបស់គាត់ទៅសាកលវិទ្យាល័យទៀត គាត់បានបញ្ចប់ថ្នាក់សាកលវិទ្យាល័យរបស់គាត់នៅ Austin College នៅឆ្នាំ 1952 នៅឆ្នាំជាមួយគ្នានឹងដែរគឺគាត់បានរៀបការជាមួយនឹងប្រពន្ធរបស់គាត់ហើយគាត់ក៏មានកូនចំនួន 2 នាក់ Applewhite គឺជាបរិមាណអ្នកដែលមានដងនៅខាងដូតន្ត្រីខ្លាំងមែនតើគឺគាត់ចេះលេងឧបករណ៍តន្ត្រីគាត់អាចច្រៀងអូប៉េរ៉ាបានគាត់ស្ថិតនៅក្នុងម្លុកតន្ត្រីនៅតែម្ដងគឺគាត់មានជំនាញនៅខាងហ្នឹងគាត់ក៏មានសមត្ថភាពក្នុងការឡើងនិយាយជាសាធារណៈគឺគាត់ជាបុគ្គលម្នាក់អ្នកនិយាយជាសាធារណៈគឺគាត់មានសិល្បៈក្នុងការនិយាយក៏ល្អរបស់គាត់ដែរនៅម្លុកឆ្នាំ 1960គឺគាត់បានសម្រេចចិត្តចង់ធ្វើជាតារាសម្ដែងដែរនៅទីក្រុងញូវយ៉កប៉ុន្តែ ក្តីសម័យរបស់គាត់នឹងគឺអត់អាចទៅរួចអញ្ចឹងគាត់ក៏សម្រេចចិត្តធ្វើជាជំនួយការសាស្ត្រាចារ្យនៅសាកលវិទ្យាល័យ University of Alabama ធ្វើការនៅខាងដេប៉ាតឺម៉ង់ខាងផ្នែកដូនតន្ត្រីនឹងឯងអញ្ចឹងនៅម្លុកពេលហ្នឹងគឺជីវិតរបស់គាត់គឺធម្មតារីករាយមានប្រពន្ធមានកូនមានការងារធ្វើជាធម្មតាអញ្ចឹងរហូតដល់នៅម្លុកឆ្នាំ 1968 គឺគាត់ត្រូវបានគេចាត់ប្រកាន់ថាគាត់មានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងនិស្សិតប្រុសម្នាក់នៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យអញ្ចឹងគាត់ក៏បាត់បង់ការងារមួយហ្នឹង រយៈពេល2ឆ្នាំមកទៅប្រពន្ធរបស់គាត់ដឹងថាគាត់ធ្លាប់មានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងសិស្សផងនឹងអញ្ចឹងប្រពន្ធរបស់គាត់ក៏សុំធ្វើការលែងលះគ្នាជាមួយនឹងគាត់ហើយក៏យកកូនរបស់គាត់ទាំងពីរនាក់ទៅអញ្ចឹងប្រពន្ធរបស់គាត់នឹងគឺបានលែងលះជាមួយនឹងគាត់កាលឆ្នាំ 1970នៅម្លុកឆ្នាំ 1970ហ្នឹងគឺគាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តរបស់គាត់ខ្លាំងគាត់លាលែងចេញពីការងាររបស់គាត់ហើយនៅម្លុកពេលហ្នឹងគឺដោយសារតែគាត់ប្រឈមមុខជាមួយនឹងការលែងលះផងគាត់បាត់បង់គ្រួសារគាត់បាត់បង់ការងារហើយគឺគាត់កំពុង
ងតែមានការលំបាកក្នុងការកំណត់អត្តសញ្ញាណនៃភេទដែលគាត់ស្រឡាញ់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដោយសារតែគាត់នឹងស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាហ្នឹងហើយហើយដោយសារនៅក្នុងបរិយាកាសសង្គមនៅជំនាន់ហ្នឹងគឺអត់ទទួលស្គាល់មិនធ្វើទទួលស្គាល់ទេគឺស្អប់ហ្មងទៅលើអ្នកដែលគាត់ស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់វាបន្ថែមទៅលើអាជំងឺបាក់ទឹកចិត្តរបស់គាត់នឹងខ្លាំងមកកម្រិតទៀតអញ្ចឹងធ្វើឲ្យផ្លូវអារម្មណ៍របស់គាត់នៅពេលហ្នឹងគឺអត់នឹងណនោះទេជីវិតរបស់គាត់គឺរៀងដុនតាតខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងគិតមកដល់ឆ្នាំ1972គឺគាត់បានជួបនឹងស្ត្រីម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថា Bonnie Nerol Bonnie Nerol មានប្តីហើយមានកូន2ការងាររបស់គាត់គឺជា Nerol នៅពេលដែលគាត់បំពេញការងារអញ្ចឹងតែអ្នកខ្លះទៀតបាននិយាយថាពីអ្នកគាត់ហ្នឹងប្រហែលជាជួបនៅបាទវាកលចរិតអីចឹងតែប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាជួបនៅណាទេយើងអាចនិយាយតាម Apple White ទៅគឺគាត់បានជួបគ្នានៅពេលដែលគាត់ទៅលេងពួកម៉ាក់គាត់នៅទី8របៀបថាយើងជាបុគ្គលដែលជឿទៅលើសាសនាមែនប៉ុន្តែសម្រាប់ពួកគាត់គឺគាត់ជឿងប់ងល់ខ្លាំងមែនតើគឺមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃគាត់តែងតែអានសភៅកំពីបិបគាត់តែងតែសិក្សាពីវាគាត់តែងតែឆ្លុំវែងជាមួយនឹងជំនឿទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់ជឿទៅលើវាងប់ងល់ខ្លាំងមែនតើហើយគាត់ក៏មានជំនឿទៅលើរឿងពពួរវិទ្យាសាស្ត្របែបនិពន្ធគេហៅវិទ្យាសាស្ត្របែបបណ្ឌិតហ្នឹងហើយគាត់ក៏ជឿទៅលើពពួកវិទ្យាសាស្ត្របែបបណ្ឌិតដែរគេហៅថា science fiction គាត់ជឿទៅលើរឿង UFO រឿងពពួក alien ជឿថាមាន alien ហើយពពួក astrology តារានិកលហើយគាត់ក៏ជឿថានៅក្នុងពិភពលោករបស់យើងហ្នឹងគឺមានកម្លាំងធាតុក្រៅនៅខាងក្រៅពិភពលោកគឺវាមានអាកម្លាំងធាតុនៅពីខាងក្រៅដែលជួយមើលតាមថែសារតាមមើលមកលើភពផែនដីយើងហើយជឿថាវាមានអាកម្លាំងអតិទេពនៅខាងក្រៅហ្នឹងដែលយើងមើលអត់ឃើញយើងអត់ដឹងដែលស្ថិតនៅខាងលើនៅឋានសួគ៌ឬក៏នៅខាងក្រៅនៅភពផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅគឺគាត់ជឿទៅលើរឿងទាំងអស់ហ្នឹងជឿនេះជួនកាលសម្រាប់យើងគិតថាជឿរបៀបជឿធម្មតាអញ្ចឹងតែសម្រាប់ពួកគាត់គឺគាត់ងប់ងល់ខ្លាំងមែនតើហើយសម្រាប់ Marshall Applewhite វិញក៏គាត់ជាបុរសម្នាក់ដែលគាត់ religious គាត់ជឿទៅលើរឿងសាសនានឹងច្រើនដែរគឺគាត់តែងតែអានសភៅកំពីបិបគាត់មើលនេះមើលនោះមើលរឿងឆ្លុះអង្វែងជាមួយនឹងរឿងសាសនានឹងក៏ច្រើនដែរអញ្ចឹងដល់ពេលដែលពីរនាក់គាត់បានជួបគ្នាគឺពេលគាត់និយាយគ្នាទៅគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់ដូចស្គាល់គ្នាតាំងពីកាលមកអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទៅជួបគ្នាដំបូងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់ក៏ប្រាជ្ញប្រងជាមួយគ្នាយូរយូរទៅក៏កំផ្នែកកំណត់របស់គាត់ហ្នឹងគឺវាស៊ីមេទ្រីគ្នាវា parallel គ្នាហើយគាត់ក៏សន្ឋានថាពីរអ្នកគាត់ប្រហែលជាស្គាល់គ្នាតាំងពីជាតិមុនមកហើយហ្នឹងហើយអានេះខ្ញុំនិយាយមែនតើណាមិនមែននិយាយនៃភាពធៀបទេណាអ្នកចិត្តខាងខ្ញុំពងជ្រៀងសោះថ្ងៃអង្គារឯងនៅជ្រៀងកើតទៀតវិញអញ្ចឹងចាប់ពីពេលនោះទៅគឺពីរអ្នកគាត់ចាប់ផ្ដើមនិយាយជាមួយគ្នារាប់អានគ្នាជាពួកម៉ាក់ហើយគឺគាត់និយាយស៊ីជម្រៅទៅលើជំនឿរបស់គាត់រៀងខ្លួនជាមួយគ្នារហូតមកអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដល់គាត់រាប់អានគ្នាខ្លាំងពេកគឺប្តីរបស់Bonnie Nerol គឺគាត់អត់ពេញចិត្តគាត់ក៏សុំធ្វើការលែងលះហើយកូនទាំងពីរអ្នកដែរ Bonnie មានហ្នឹងក៏បានទៅខាងប្តីរបស់គាត់អញ្ចឹងសម្រាប់ Bonnie ហើយនិង Applewhite គឺគាត់បានចាប់ពីពេលហ្នឹងទៅគាត់សម្រាប់ចិត្តនៅជាមួយនឹងគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែទំនាក់ទំនងរបស់ពីរអ្នកគាត់ហ្នឹងគឺ platonic គឺអត់មិនមែនទំនាក់ទំនងស្នេហាគឺធម្មតាជាមិត្តភក្តិនៅជាមួយនឹងគ្នាដើម្បីស្វែងយល់ពីជំនឿរបស់គាត់រៀងខ្លួនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការស្វែងយល់នេះគឺវាដល់កម្រិតមួយដែលគាត់ចាប់ដើមចង់ជីកឬចង់ហៅអ្វីដែលថ្មីជឿខ្លាំងពេកជឿសុខពេកទៅចង់បង្កើតរបស់មួយដែលថ្មីស្រឡាងសម្រាប់ឲ្យគាត់ជឿគាត់ចង់ស្វែងយល់ខ្ញុំមិនដឹងគាត់ហៅស្អីទេប៉ុន្តែគាត់ចង់តែបន្តហៅហៅឲ្យហៅទៀតជាមួយនឹងគ្នាពីរអ្នកគាត់ហ្នឹងហៅចម្លើយតែដឹងហៅចម្លើយអីទេហ្នឹងហើយគេបានជឿថាចាប់ពីពេលហ្នឹងទៅគឺ Neros មានការចេះអត្តពលទៅលើជំនឿសម្រាប់Apple White នឹងខ្លាំងមែនតើរបៀបថា Apple White នឹងគាត់ចាប់ដើមសតិអារម្មណ៍មកគាត់ចាប់ដើមអត់នឹងណហើយចាប់ពីពេលនោះទៅគាត់ចាប់ដើមមានជំងឺបាក់ទឹកចិត្តនឹងជំងឺ depression ហើយនៅម្ឡងពេលហ្នឹងគឺគាត់មានអារម្មណ៍អាលវើលវាយគាត់ delusion គាត់អត់ដឹងអីការប៉ັດគាត់មើលទៅរៀងស្ពេកស្ពិលទៅនឹងការប៉ັດដែលឃើញនៅជាក់ស្ដែងនឹងភ្នែកហ្នឹងគាត់រៀង delusional ហ្នឹងហើយហើយគាត់ក៏លវើលវាយរៀងឮសលេងឮនេះឮនោះអញ្ចឹងណាសតែជាសញ្ញានៃអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តដែលអត់នឹងណហ្នឹងហើយវាអត់ប្រក្រតីហើយគាត់តាបានជួបទៅ Nerol ទៀតគឺហត់តាធ្វើឲ្យជំងឺរបស់គាត់ហ្នឹងវារៀងធ្ងន់ធ្ងរជាងទៅទៀតធ្វើឲ្យអា delusional belief ដែលគាត់មានហ្នឹងគឺហត់តាទៅថែមកកម្រិតទៀតអញ្ចឹងទៅហើយជំងឺផ្លូវចិត្តរបស់គាត់គឺហត់តាទៅថែមួយទៀតអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយហើយអ្នកជំនាញគឺគាត់ជឿថានៅពេលដែល Bonnie Nerol ហើយនិង Marshall Applewhite
nơi chúng mình đang kia nâng cứ còn miền chúng người mà giá đại cái hai tháng chúng người nâng cứ nơi bên đại ba bọc quân mà nè nâng còn nơi chúng mình đang mình được đại sẽ tệ nâng nó hay có từ tua vô thì đặc biệt ở vậy đại mà nè nâng quạt chạy lấy tức cứ quạt từ tua vô quạt vô prom quạt đa từ tam tiết cứ thưa ao quạt nâng có miền ca chạy lấy chúng người nâng từ căn mà nè đại quạt chia nâng đại chẳng cả này nâng cứ cái hai tha share psychosis mình mẹ mình tha chua từng pi tê quạt tha vi chia neurological response chạy cái mũi tiết cứ cái hai tha folia đơ share psychosis nâng có ai khơi nâng không cả này house of secrets của sa môi đại quạt ban sầm lập luôn tầng ốc kia nơi bắt tay ẩn đi ở đại ban và ao cả bị lượng môn nâng có chỉ cả này share psychosis đại chẳng nơi chân nam phong một nói chất sập bay cứ pin nhạc bao con nâng ban sẽ chất đa cho mùi nâng kia là việc chi lan thơ đầm nà từ rock vậy để quạt trăng hồ quạt trăng chi tân na quạt chi tư chân tư nằm bay sắc xa dọn đằng pi chầm nửa bao quạt nằng biệt đôi chầm lòng thoa chẳng à quạt đa hồ biệt tha quạt tư na tân đây chẳng quạt khơi mà là lay khơi ấy rồi quạt che tạt trôi quạt trôi hang lộ sập hơi quạt trôi quạt mơ vẹp xem xem đây sập hơi biệt cầm pi biệt chẳng quạt an mùi khnia quạt bị phịa mùi khnia quạt dọn đằng mùi khnia chạy lệ dọn phổm khnia tơ mau chẳng thử cứ quạt thơ đầm ná đầm bay sắc xa tơ lơ hương belief bọc quạt tơ lơ chùm nửa bọc quạt nằng chân quạt đa oi dạ pê và hai chia mà chân năm cả là máu đa chùm mùi nằng khnia nằng cứ quạt chập đa miên sở rộp sạc đây bọc quạt đây quạt chập đa miên chùm nửa môi đài quạt ai chưa bà nấy cứ quạt chưa tha pi nẹ quạt nằng cứ chìa nẹ đài kê thở ban chơi rơ đầm bay vô màu chui sẵn cổ bị phục lộ đội nơi khăn sắp Book of Revelation đại chia vẽ môi này sắp hơi cũng bị bịp nâng cứ quạt chưa thà quạt nâng cứ chia mà nước pi nè đại chia xạ xây để kê ban dày nơi khăn sắp Book of Revelation nâng ngày cứ quạt cất thà luôn quạt pi nè nâng cứ pi nè đại kê dày nâng ngày nơi khăn sắp nâng cứ pi nè quạt nâng ngày hay pi nè quạt nâng cứ miên cầm lắng thiệt bị khang khéo cái hai bộ phía sau ông lấy cứ hai thà extraterrestrial cứ cầm lắng thiệt bị khang khéo ai chỉ alien ai chỉ mình được phục khéo chỉ prom chỉ tít tẹp chỉ ấy nấng cứ chỉ nẹt chơi chơi pin nẹt cọt nấng mà chui sang cua phục lộ nằm bay ao mình được lộ nơi khăn ông bị phục lộ dương nấng ai chiên tơ rock đầm nã ca và tọt tiền đại hàng thành next level chẳng quạt chập đam vô khơi tha pin nẹt cọt nấng cứ chỉ tít tẹp ấy cứ chỉ mình được đại nằng đa chui sang cua kề ấy chẳng có chập đam đa bộ một sập sai pí chùm nửa bọc quạt nâng nâng nơi chân nâng cứ miên sạch đây mình đã ban châu ruộng nơi khăn ông khọt bọc quạt nâng đáy tay mà sạch tu khỏi máu mà dạ bê khai máu có quạt ban chạy trên vinh hay nơi chân nâng từ đáy nâng cứ kê ban bong sấy nâng cứ ban chọt bọc ăn pí nẹ quạt tha ban luộc phở credit card bọc quạt chân á ná nâng ngày chân đời xa tài miên kê chào pi nẹt quạt thay quạt nâng ban lùi phở credit card bảo kê chẳng có kê chập đam mơ bảo vọt bảo pi nẹt quạt nâng tới cứ khơi tha Marshall Applewhite cứ ban chi lan đại quạt ban chi nâng cứ lan chùa tế tay ọt vô tao kê vinh quạt chay bảo kê tế hay quạt ọt vô tờ song kê vinh tế chỉ mà đo là chẳng quạt có thở ban kê đã quạt cho phần thân kia ở bảo mùi khai nâng bên nâng chẳng là hộ đo chân nam mà phần bồ nói chất sập hèm đại quạt chanh pi ca đã phần thân kia bảo quạt vinh nâng có quạt nơi tay bảo to nì dây khí nha chùm mùi nâng bảo ni nè đại hay chấp bị bay đi tới cứ có chấp đam bậc cao chia call đấy có chấp đam đa hồ xem mà chấp làm bay châu rùm nơi khnông call bậc quan có chấp đam đa bầm một đa sập sai pi chùm nửa bậc quan tha pi nẹt quan nâng chia phe chia tây vật đa chia nẹt đại kê chơi chơi vô máu chui sang group pop logo ấy chẳng tới đại Marshall Applewhite cứ miên tuần tin nẹt giấy nẹt sập sai khosna hay xem mà Bonnie Nero vẫn cứ chia nẹt được coi xe hướng chẳng na thà quạt năng thử mạch ấy mạch ta pi nẹt quạt năng tuần tì ấy thưa ấy thưa ấy vậy che khót vậy che thử ấy chẳng từ đại quạt chỉ nẹt nỉ pon hướng tặng ở năng nào chẳng nơi khăn ông xem năng từ đại năng cứ quạt ban thưa ca Costa lại cái nạn hiện thông là biết nơi khăn ông xa mùi nơi Oregon quạt giấy cứ miên mình được chán rồi nẹt ban mà châu rùm nẹt đại phe chơn cứ châu rùm đại sa tay trong sạo chùm ọt tơ lơ chùm nửa bọc quạt chẳng ăn á cứ kê vô khơi tha vía play vía ắt bị giáo vía hưởng cái play chẳng kê có châu rùm đại bay sạo chùm ọt bọc quạt chẳng tới bàn tay nơi trong ca thơ bọc bằng hai bọc quạt nắng cứ miên mà nửa bọc hay nẹt ban cho mua thôi chứ mà chẳng bọc quạt này cứ kê chập ở rồng
chẳng cho rùm nó không khó bỏ gọt nâng. Chẳng mà phay nẹ nâng có sai lá cứ bắt luôn chẳng tạm đó. Để sao tại gọt nóm kia từ cho rùm nó không khó bỏ provide thay nâng bọn ní. Hay bà lý cậu bàn đa hồ tha ta mà phay nẹ nâng bắt tên nà chẳng tờ. Để sao sốc sốc cứ bắt chẳng mong. Chẳng bì nẹ quát cứ xì yếm từ đô trở lạt chi lan chi ấy trở lạt ao. Mà nữ nâng từ bỏ tông bỏ ý đê tên nạt tên này nữa tam phá lời ấy chẳng tờ hay ọt ao ý kê từ chụp chùm mùi nâng mà nữ xem xên ấy chẳng tờ đọc bây cái hai ta keep low profile cùng ao ý kê đăng chờ nơi xa tay miên bật lý miên nẹ cả sạch miên ấy tam hồ quát đai chẳng á nè nâng ngày hiền tụt tụt ba chẳng nạp ở rộng chờ nơi bây nâng chẳng quát có ọt chẳng ao ý miên kê score bì bụ quát chấn có quát ban xì yêm chi lan trở lạt đô bì nè tên nó đô bì nó tên nè đã bỏ tông bỏ ấy để nhẹ nhảy gì chẳng từ tầng mà pay mà nẹ nằng chẳng pin nẹ quạt nơi khnông khọt bỏ quạt nằng cứ phía trên cái ở sa hai số một bộ quạt trong mỏng té cứ smear provide cứ cái hai quạt thạch đố ai smear bỏ nina đó cứ cái hai thà thì chẳng số một bộ quạt cứ cái hai đồ ăn thì chẳng cái nào pin nẹ để lại cứ số một pin pin nằng cứ bộ bộ quạt nẹ hở cứ mình đây ấy bị khỏi nằng té quạt ta quạt hở làm bay chẳng thà cái cái thử biến chung mua nick name ok chẳng hả nè dạ chẳng chung nuôn mà nữ đài cho rùm nó khăn ông khọt bọc quạt nâng thả lọc mặt đòn cứ miên là hồi đó tao bị hỏi nè chẳng bị nè quạt chập ra hiệp chăm khọt nâng làng vĩnh cứ quạt nâng chập ra thua tè chập ra đinh kê chẳng bị khọt bọc quạt bần sân chỉ ớt tập bọc quạt ớt thơ tật tam quạt ấy chẳng tờ nâng ấy cứ quạt chập ra bùng rừng chập bạp nó khăn ông khọt bọc quạt chẳng hả nè thay bộ quạt nâng cứ ban đại thử nhầm nó cứ quạt co bùng rừng đại quạt thử ảnh này thử nhầm mà này thử ở đây chẳng nó cứ quạt rất bất tăng từ lơ hưởng đằng tiên sau bài tài ca rum phết có quạt tần nò mà ăn ao pin nào cái thuốc ấy đằng ó hay ăn ao chuột bà rầy ăn ao phật xè ăn ấy tệ vì quạt chưa tha sự cam phết đằng ó nắng cứ miên tâm mình được hay nẹt thử bộ dương mình mang chưa mình được dương ăn miên thử thơ hưởng đằng ó nắng tệ cứ dương thử thật to mày chẳng á chẳng nẹt đại quạt nó không khọt bọc quạt nó cứ thử tại to hưởng đằng ó nắng hay nẹt đại nơi không khọt nó cứ thử tại đập bạch chi đập bạch quạt từ lơ nẹt đằng nôm là hồ tạm đòn cứ kê ao thuốc ấy thuốc nằng thử tại thịt luôn ai nắng đối sạt chẳng nó không cầm nắng nông khọt nằng cứ thở ta kẹ đập đập ba lời thở ấy cứ thở nằng vận tải mà chắc là nơi nông khọt nằng cứ quát bên chật nằng phơi hưởng từng ao nằng để xa tay quạt vô khơi ha tua miên cho bắp nòm nằng khả đáo vận tải mê đập nòm mà quạt nằng để chị apple white nằng cứ chị bục côn mà nẹt đang nơi khang khéo cứ quạt ruri để tẹt khả năng mình tèn quạt đội ọt miên tăng răng ngày tế mơ tới cứ bục côn nẹt đang hiền thua lùng chẳng á quạt ta cho bắp sen vận tải nẹt đại quạt bạc cao cho bắp nằng mơ khang khéo tới cứ sen nhưng tới chẳng bục quạt sbai chật nâng thơ hưởng tặng ảo nâng chẳng á nè gọt vô khơi chẳng hay miên mà bé cứ xong bay tại mà chắc khổ xá có gọt cắt bạch đạch ắt ao từ chuột đài nâng ấy mà nữ đài nâng không khó nâng có ắt ao từ chuột mà chắc khổ xá được có bộ mạ ấy tặng ảo tại sao gọt vô khơi tha từ chuột nẹ tặng ảo khá nâng cứ nâng bà có phép vọng vô đau chùm nửa bà gọt vô ảo ấy dương cực bà đẹp bà đà chẳng chinh vì khó lại ấy chẳng á ná nâng ấy chẳng quạt ọt ai chụp tầm đòn cứ quạt rực bà tầng khăn mình tên chẳng ca rực bà tầng nâng cứ thôi ban thầm mình nữa là hộ đó tư thầm ta mập hay nè rồi có xam sụp nè ấy tế chẳng là hộ đó trong chân nam mà bom bồ nổi bạch sập ọt bà hai chị đọc tư đọc hẻm chân nam ấy tư bụ quạt miên tè mùi là bay hồ nấu họ đó cứ quạt ta hồ nó tam tăng tam ấy chật lát chi tân đi chi tân nô tề chẳng hạn là cứ quạt miên tè nấu quạt có non khnhi hồ nấu chỉ mùi nồng khnhi chấm nồi mà pay nẹ mà pay xem mà chật nó không cầm bọc quạt nằng hồ nấu không tè tẩm muối năm đó chăn nam mà bom mùi nồi chật bay mau có xem mà chật miên và hai chỉ sai sập nẹ hay quạt có hồ nấu chỉ mùi nồng khnhi đôi khua xa chỉ mùi nồng khnhi chẳng đó bên năm tới có cho ba tụm lọp nó không khó hiền thu sang tỉnh tuổi đai và trong pin nẹ quạt nó có ban thở ban ăn nhàn ao ngay thì viêm ở đây chẳng có quạt ăn nhàn ao từ trụ khổ xa chụp ấy chẳng từ tái khổ xa bọc quạt mình tan món cứ nơi không khó để chẳng nữa chẳng nơi bên nó cứ sma chất và hai chỉ sai sập nẹt nơi không khó nằng chẳng dương bọc quạt chỉ ngon thay hai đây bàn phụ quạt nó đa tam pi nẹt quạt ấy chẳng nữa thay chùm nửa thay thay bàn từ chưa kê ấy chẳng tàng đập mơ tơ vì đôi ắt xong hai pal nơi ở vậy để phụ quạt chưa chẳng nữa đại quạt bàn chạy tranh pi khọt bọc quạt nắng cứ bàn giấy tha để xa tài nơi không khọt bọc quạt chùm nửa bọc quạt cứ bộp xong cùng pi bếp chùm mùi nâng vi chia sẻ nâng ngày vi miên à đặc biệt vi chia sẻ bài
vì chia sẻ bài phần đất cái đấy phần tay cứ miền cả bộ xăm cho khnê chẳng tới chẳng sẽ quát cứ quát cô ấy chập rắm quát chẳng cho rùm chẳng sắc xa vì vì ấy đai chẳng tới chẳng quát có tới cho rùm chỉ muối chẳng mùi là hại nắng có ai chỉ mùi là hại muối để quát ban cho rùm được không khó được bò Apple White hay nâng bỏ đi nè rõ chẳng chùm nửa bác bụ quát mà đó là lâu ní cứ quát chưa tha xa mà chắc tăng phẩm mà nẹ nâng cứ sắt tay chìa bọc cô ạ mà nử cứ mình bèn chìa mà nử tê cứ mau bị phục kháng khéo đài miên bì nẹ quát nâng cứ chìa nẹ đặng nôm phá lâu nẹ bằng hành phá lâu do tơ phục kháng lợp xanh tiền đầm bay bà chôn tơ phục bà to ấy chẳng tơ cứ quát chưa chẳng chẳng quát chưa tha bụ quát nâng cứ nâng thở ban à mà sân là biết spaceship ปะ ปะ ปุ UFO นั่งมาจับยอปุกวาดตั้งประมาณเนี่ยตั้งออกนี่ขนมสมาชิกนั่งจับยอเตอร์ดำใบประจูนเตอร์คางฐานซัวหรือก็พบคางแขวดำใบลางเตอร์มาละเวลตีจังเตอร์เตอร์ next level ปะปุกวาดจ้านี่คือจำนวนปะกวาดมาตอนเหล่านั้นปีเนี่ยกวาดนั่งคือเชียร์ savior คือเชียร์วีเดียบัวร์วีเดียจนได้เก็บบ้านเชิญเรือยอประจูนมาอะไรเนี่ยจังนั้นนะคือกวาดจืดจังจังมาตอนชนะมาป้อมบัวน้อยไปสบายคือ narrowก็มีนจุ่มงือมาฮาริคูกบาลนั่งไงให้ก็บานเทอร์กาเวียกัดนำใบโยพนักบอกว่าจังมุ้ยได้ซาแต่เวชลองปะปอดอลพนักก่อนจังนะไอ้ก่อนนาตาปะตอชื่ออยากไปปีชนามเตียรโหดอชนามมาป้อมเป็นบุญร้อยแปดสปรัมคือบอนีเนโรสบานสลับได้ซาแต่จุ่มงือบอกก่อนให้การสลับมุ้ยนี้คือบานประกอบเพียบวงวอนขนมเขาบอกว่านั่งคลังเหมือนแตงจีปิเซ่คือปะปอดอลตาดอลพลาสแต่รอมระบอบApple White คลังเหมือนแตนจังยังดังไอ้ท่าปีเนี่ยก่อนนั่งคือปังไปคเนียเติมเมาอย่างเติมดุจยินดังยังคือดาวเหมือนคเนียนาวเหมือนคเนียจีมมันดูปีเนี่ยได้เกิดเรื่อยๆโยมเมาประจูนโยมเมาโยไอจังนะจังดอกไปดันแนโรสก็บานสลับสมาชิกนักน้องขอบอกว่านั่งคือจับดามเมียนจำเงาเห็นคลื่นมองได้เกิดท่าแข่งน้อมคเนียฮะเติมเหมือนคเนียจังให้ได้มันก่อนสลับจังให้ได้มันก็ถือสลับมวยเจ้าอะไรจังนะพี่ปัวปุ๊กก่อนยัยท่านหนังเตยหนังออกนี่จังนะให้มวยเตี้ยคือปีเนี่ยก่อนนั่งแข่งชิสะไซปีเนี่ยนักของ The Power Book of Revelation นั่งไงจังให้ได้มันเนี่ยหดเจ้าจังแล้วนั่งให้ได้มันเนี่ยหดเจ้ามันเนี่ยเตี้ยจังจังก็จับดามบังก็จมงอลนักน้องขอดนั่งคลังเหมือนเต้นนั่งสมัย Apple White ก็จับดามปากกาประไทม์นำใบเตอร์ประโยชน์สมาชิกเซมเซนั่งได้แผลท่าตามประเตอร์คือนารอนั่งกวาดมีนอัตโปลได้เกตแหลมานั่งมีนคลังไปคือกวาดอัดไอสัตว์นักน้องหุบเหียงกายบอกกวาดนั่งยูบานเองคือกวาดเถื่อแต่ประหลัดคลวนปีหุบเหียงนักน้องพบโลกนั่งนำใบประจูนต่อจังเตอร์เดซาแต่เหียงกายมันเยอะเงินเหล่านั้นคือกำลังเทียดก็คลังไปก็เดือดการไฮมูลไฮแต่ก็ตอนสลับไฮบอนนี่สลับเจ้ามันนั่งคือเดซาแต่ก็นั่งเนื้อมีระบอชอนะเธอเหียนจังสมัยเนรอก็เหียนบานโจดังอชอนี่ก็กวาดบานจะจริงตรงมันเตอร์จังกวาดก็จังกวาดก็จะประดามประตูวิ่งปีฮอลลังเลยช่วยหนึ่งคืนเตอร์เชียท่าหุ่นเหียงกายบ่อยเยอะเงินเหล่านั้นคือทำใจเชียร์เย็นเลยแต่มีนปลังเซ็งมาสันทัดน้องล้วนให้นับไปได้พบคางแขวนั่งกอดเทียมคืนรุ่ยรัวดำใบโยปุกอดเตอร์หายกือยืนหนังเตอร์ต้องออกนี่ยืนหนังจะเจนปีหุบเหียงกายบ่ยืนเตอร์ต้องออกนี่ไอ้จังเตอร์ก่อนจับแล้วยัยท่าหุบเหียงบ่ยืนนั่งกือทำตาจีเวสซอลจีจะใส่เชี่ยมแล้วก็จีเยียนเตได้เอาไอ้มันเลยได้คลวนยืนตัวนั่งหัวนั่งใจหัวนั่งสันจังไปยืนถัดเตอร์กือยืนหนังจะเจนปีหุบเหียงยืนจังเตอร์จังมูลหายนั่งไอ้บ้านบอนนี่นั่งกอดไอ้สลับบานไอ้จังจังในขนมกะในมื้อนี้คือเกโยเคยท่าApple White คือគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលយកការស្លាប់របស់ Bonnie នឹងអត់កើតទេដោយសារតែគាត់កំពុងតែគាត់មាន delusion ចឹងគាត់ត្រូវតែបណ្ឌិតហឿងផ្សេងទៀតដើម្បីឲ្យអា delusion របស់គាត់នឹងវានៅមានរូបរាងឡើងវិញណាពីព្រោះតា Bonnie ស្លាប់ទៅគឺអាអ្វីដែលគាត់ជឿនឹងវាផេះស្អាមអីចឹងគាត់ត្រូវតែនិយាយបណ្ឌិតហឿងផ្សេងទៅខួរក្បាលគាត់នឹងចាប់ផ្ដើមប្រឡំប្រឡំបង្កើតរឿងថ្មីតទៅមុខទៀតដើម្បីឲ្យអាការពិតក្នុងជីវិតរបស់គាត់ដែលគាត់បកកើតឡើងហ្នឹងឲ្យវា make sense ឡើងវិញឲ្យវាមានហេតុផលឡើងវិញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់ក៏ចេះតែនិយាយអញ្ចឹងទៅដើម្បីឲ្យខ្លួនគាត់ហ្នឹងអាច cope ជាមួយនឹងការស្លាប់របស់ Bonnie Narol បានអញ្ចឹងប៉ុន្តែការស្លាប់របស់ Bonnie គឺធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ផ្លូវចិត្តអារម្មណ៍របស់គាត់ហ្នឹងហត់តាខ្លាំងខ្លាខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងនៅម្ដងឆ្នាំ1985ហ្នឹងគឺគាត់ហ៊ានតដាក់ទៅនឹងអវតមានរបស់ Bonnie ក៏គាត់បាន
Fatigue quạt hot nơi khăn mình tên hay chân đang mà bây giờ cứ quạt chắp đàm tìm tìa ai mình được phỏng thẳng áo nâng thơ ca kiểu khuôn ai tiệt nâng ai castration đang khuôn quạt đang nẹp xênh nâng cứ quạt ban nóng buôn phèm nẹ đài vô màu kriêu thẳng áo khnê chân nâng để ra quạt thảo ta ai tôm cùng ai miên ca hùng phết ai ba mà rồi phía rồi mong cứ ở đây hùng phết ba chân nâng chân quạt có thơ ca kriêu ấy chân ta cứ hiền bà đấy lẽ khăn xem xanh tiệt đại thời hồ nơi chúng mình khnhi nó cứ quạt thở tài nhắm bài ở đôi khnhi và phết và nhắm bài phật cứ thở tài đôi đôi khnhi tầm mòn tài mà chặt sai sập nẹt nắng á hay scar sẹo bẹ cứ thở tài bẹ cả áo thông thông đôi khnhi bật lều màu tầm ở chân tới bẹ khâu thông thông mấy chân tới hay sợ tiếng say tiếng pro cứ thở tài cắt ở clay sli sli khnhi là ngày chân vía cái hai tha uniformity thở tài ở đôi khnhi tầm ở chân là hồ trong mà lộc chân nam mà qua mùa nổi cao sập ấy hói qua có ban lược do cả phượng át thực hiện nắng từ ao mà chặt bọc quạt chân cất cù từ lơ hưởng nâng chân á vì bộ nông sát na bọc quạt nâng cứ quạt tòm này tần nòm này ao miền ca sầm lấp luôn ấy chân tê phần tái quạt đoan dùng này sen vinh là biệt ha dương sầm lấp luôn ấy mình bền dương tạo tục cả ấy tế cứ dương thời tái mình chấp chỉ vật bao dương nơi cái này nè vì bộ chỉ vật bao dương nơi nè cứ bền chỉ vật bật tê chỉ vật bật bao dương cứ nâng khéo chân dương thời tái đặt chỉ vật bao dương nơi nè tới dương ngọn viện miền ban ấy tê nơi nè chân dương đặt tới cứ dương nâng chiên từ hồ cái lại môi xanh tia kê nâng chậm vô bà lẫn bà dưỡng vô từ bà to tia đây chẳng từ nơi chẳng lọc nam bà mùa nổi cao sập đoàn bà mùa nổi cao sập phèm cứ gọi nơi tại bà to như vậy phép bà phốp lôn tha gọi nâng cứ bị phốp lôn nâng chật ở lìa giấy gọi miên episode xem xên chứ tròn đại gọi bàn bà cao lăng thọt lăng như vậy bà chai bà tiết bì hưởng đại tha phốp lôn nâng tích hay gọi thở tay nôm miên bè sạc cam thở tay bà môi mình được chứ tròn ai mau nông crom bọc quạt đầm bay chui sừng cua bọc quạt ấy chui sừng cua xem mà chậm nâng ấy chẳng nè vía chia bay cả cam bọc quạt đại kê bay chun màu ấy chẳng tới nâng đo chân nam bọc quan bồi cao sập mồi nâng cứ quạt chập ra ban trại chầm nồi pi phần lật cam bọc quạt đại thuật ca đại nông computer business bọc quạt ấy nâng hai bộ quạt còn miền thạm vị ca cướp cơ quan đầm bay tới chua tè muối đại miền tây tăng nơi Rancho Santa Fe nơi California bộ quạt co hồ nơi chầm muối khnhi đại mà nơi chầm nồi giam sập bồn nè chẳng vậy để thưa ai Apple vay chấp đam thưa các mẹ chất cất cù từ lơ hưởng sầm lấp luôn nâng cứ để xa tái nấp về năm phong một đời cao phèm nâng cứ miên hộp ạch cai mùi để kê bàn thọt bàn ấy chẳng nghe cái ạch cai để thề nâng cứ kê ao chúng ta hao bọp chẳng tơ hay nấp về để khơi mình bấm ạch cai nâng cứ Apple vay khơi hay cứ chấp đam chấp làm từ lơ ảnh nâng chẳng qua có chấp đam sầm mày to để thà ô ăn comment nâng ngày ạch cai để thề mau nâng ngày cứ chia bỏ để cầm bụng quạt nâng rong chăm vui à lỡ cứ chấp đam
ើមនាំគ្នាមកដើម្បីយកពួកគាត់ទៅហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគាត់ចាប់ដើមជឿអញ្ចឹងខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងនៅពេលដែលឃើញរូបប្រកាសហ្នឹងហើយគឺចាប់ដើមធ្វើ content ថែមទៀតគាត់ចាប់ដើមថតវីដេអូថែមទៀតដើម្បីប្រាប់ពិភពលោកថានេះគឺជាលើកចុងក្រោយហើយដែលយើងត្រូវតែចាក់ចេញពីពិភពលោកពីផែនដីរបស់យើងរហូតដល់ឆ្នាំ1997គឺសមាជិកនៅក្នុង Call Heaven's Gate ហ្នឹងក៏ដូចជា Apple White គឺគាត់បានធៀបខ្លួនរួចរាល់ដើម្បីចាក់ចេញពីពិភពលោកយើងហើយអញ្ចឹងនៅថ្ងៃទី21ខែមិនិលគឺពួកគាត់បានសម្រេចចិត្តចេញទៅក្រៅដើម្បីញ៉ាំអាហារជាលើកចុងក្រោយរបស់ពួកគាត់ហើយពួកគាត់ហ្នឹងក៏បាន order ម្ហូបដូចគ្នាទាំងអស់ទាំង39អ្នកហ្នឹងអ្នកដែលគាត់បានបំរើតុកពួកគាត់ហ្នឹងគឺបាននិយាយថាទឹកមុខរបស់ពួកគាត់មើលទៅគឺធម្មតារីករាយសប្បាយគឺគាត់សប្បាយណៃគឺពាក្យពួកគាត់គឺមានពេលវេលាមួយដែលល្អគឺមើលទៅគឺយើងអត់ដឹងថាពួកគាត់កំពុងតែគិតអីហ្នឹងឯងរបស់ដែលគាត់ order ហ្នឹងគឺដូច turkey pot pie cheesecake ហើយជាមួយនឹង blueberry ហើយនឹងទឹកតែកតែត្រជាក់តែត្រជាក់មកកែវគឺគាត់ញ៉ាំទាំងអស់គ្នាមកហូបដូចគ្នាហ្នឹងគឺពួកគាត់ជ្រើសរើសថ្ងៃទី22ខែមិនិលគឺជាថ្ងៃដែលអាចផ្កាយហ្នឹងគឺគៀកមកដល់ផែនដីហ្នឹងជាងគេអញ្ចឹងគាត់ក៏សម្រេចចិត្តជ្រើសរើសយកថ្ងៃហ្នឹងដើម្បីធ្វើអត្តឃាតអញ្ចឹងមុននឹងគាត់ធ្វើអត្តឃាតហ្នឹងគឺពួកគាត់បានថតវីដេអូរៀងៗខ្លួនគាត់ដូច vlog អញ្ចឹងគាត់ vlog ឲ្យមើលអញ្ចឹងថាមានសារចុងក្រោយអីដើម្បីប្រាប់ទៅកាន់មនុស្សនៅក្នុងផែនដីយើងអត់ហើយពួកគាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមនិយាយថតរូបរៀងៗខ្លួនមុននឹងធ្វើការសម្រាប់ខ្លួនអញ្ចឹង I just want to say how thankful I am to Do and T for helping me and taking me under their wing and all my classmates have been so great to me and about Heaven's Gate. The only thing that we're talking to you now about is to have you understand that we are returning to life. And we do, in all honesty, hate this world. ការសម្រាប់ខ្លួនរបស់គាត់គឺគេជឿថាកើតឡើងនៅចាប់ពីថ្ងៃទី22ខែមិនិលហើយគាត់សម្រាប់ខ្លួនហ្នឹងគឺមិនសម្រាប់ខ្លួនម្ដងទាំងអស់នោះទេគឺគាត់ចែកគ្នាជាក្រុមស្លាប់ម្ដងម្នាក់វិធីសាស្ត្រនៃការសម្រាប់ខ្លួនរបស់ពួកគាត់ហ្នឹងគឺគាត់សម្រេចចិត្តផឹកថ្នាំ barbiturates ហើយគាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមអក vodka ពីក្រោយថ្នាំ barbiturates ហ្នឹងគឺពពក sedative ថ្នាំស្ពឹកហើយតែយើងញ៉ាំច្រើនទៅគឺអាចរហូតដល់ធ្លាក់ចូលខូម៉ាហើយនឹងស្លាប់អញ្ចឹងគាត់ក៏បានផឹករបស់ទាំងពីរហ្នឹងហើយសមាជិកផ្សេងផ្សេងគឺគាត់នឹងយកថង់ខ្មៅយកមកចងនឹងក្បាលដើម្បីកុំឲ្យដកដង្ហើមបានអញ្ចឹងទៅដើម្បីឲ្យច្បាស់ថាពួកគាត់ហ្នឹងគឺពិតជាស្លាប់មែនអញ្ចឹងតើតែយើងស្លាប់ទៅយើងអាចជីអាថាហោះនឹងបានអញ្ចឹងណានៅពេលដែលពួកគាត់ស្លាប់អស់ហើយគឺគាត់នឹងរៀបចំសាកសពរបស់ពួកគាត់ឲ្យស្អាតទៅក្រុមបន្ទាប់និងចាប់ផ្ដើមធ្វើការសម្រាប់ខ្លួនតទៅទៀតអញ្ចឹងការសាករបស់ពួកគាត់ហ្នឹងគឺគាត់បានពាក់ខោអាវពណ៌ខ្មៅពាក់ស្បែកជើង sneaker Nike ហើយអាវរបស់គាត់ហ្នឹងគឺមាន patch ដែលជា logo ហូបរបស់ Heaven's Gate ហើយនៅពេលដែលស្លាប់ហើយសាកសពរបស់ពួកគាត់ត្រូវបានរៀបចំហើយក្របកណាត់ពណ៌ស្វាយពីលើហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពួកគាត់ក៏ចែកវេនគ្នាស្លាប់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងទៅហើយគេក៏ជឿថា Marshall Applewhite ដែលជា make ដឹកនាំរបស់គេហ្នឹងគឺគាត់បានស្លាប់ប្រហែលជាហ្នឹងហើយអាចនឹងទី36ឬក៏37ហើយនៅពេលដែលគាត់សម្លាប់ខ្លួនហើយគឺគេចាប់ដើមរៀបចំសាកសពគាត់ឲ្យស្អាតហើយទៅសមាជិកប្រមាណអ្នកចុងក្រោយហ្នឹងនឹងចាប់ដើមធ្វើការសម្លាប់ខ្លួនគឺគេបានរៀបចំដាក់នៅលើខែថ្នាក់ហើយអ្នកខ្លះទៅគឺគាត់បានដេកនៅក្នុងគឺគាត់បានត្រូវបានគេរៀបចំសាកសពរបស់គាត់នៅបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវហើយសម្រាប់សាកសពរបស់ Apple White វិញគឺរៀបចំនៅក្នុងបន្ទប់របស់គាត់ដែលជាបន្ទប់ Master Bedroom គេបានដឹងពីការសម្លាប់ខ្លួនរបស់ពួកគាត់នឹងនៅថ្ងៃទី26ខែមិនិលប្រហែលជា 3-4 ថ្ងៃបន្ទាប់ពីពួកគាត់បានស្លាប់អ្នកដែលបានខលទៅប្រាប់ប៉ូលីសហ្នឹងគឺសមាជិកចាស់ដែលគាត់ធ្លាប់នៅអញ្ចឹងហើយឃើញពួកគាត់នឹងចាប់ដើមអ៊ីមែលទៅកាន់ពួកគាត់វីដេអូថាពួកគាត់នឹងចាក់ចេញពីពិភពលោកយើងនៅថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះអីចឹងទៅអញ្ចឹងគាត់ក៏បានចែករំលែកព័ត៌មាននឹងទៅខាងប៉ូលីសហើយប៉ូលីសក៏គាត់ចុះមកដល់ទីតាំងហ្នឹងក៏បានឃើញទស្សនវិជ្ជាទាំងអស់នឹងដែលមនុស្សឡើង39នាក់ស្លាប់ពេញផ្ទះតែម្ដងហើយការស្លាប់ហ្នឹងគឺមើលទៅគួរឲ្យព្រឺសបល់ខ្លាំងមែនតើនរណាការរៀបចំសាកសពគឺដូចគ្នាមើលទៅគឺស្អាតរៀបដេកតម៉េតមើលមកស្អាតហើយមានគ្រប់សាកសពធំធៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពួកគាត់ក៏ចាប់ដើមស្វែងយល់ពីអា Cold Heaven's Gate ហ្នឹងទៅដល់ពេលហ្នឹងគឺទៅចាប់ដើមដើម្បីខ្លាំងថាមាន Cold ដែលមានឈ្មោះថា Heaven's Gate ហើយពួកគាត់បានធ្វើការសម្រាប់ខ្លួនពួកគាត់ដើម្បី
tàu than xua kia bọc quạt chân tàu nâng ấy chân nè đại quạt ban đang lưu hưởng ở đây nâng cứ phải nhạc phá khăn mình tên đại xa tay lưu tham miên kê xâm lạc luôn chữ crom lại cái nạn chữ crom chân móng á chân việc play khăn hay là hỗ đo chùm nửa đại ớt cù ở chân chứa dây hưởng alien dây hưởng thả họ thả ấy chân hay quạt có sự mẹ chất xâm lạc luôn đầm bay vì bố quạt chưa thả phục lộn nâng ở lý mê này chẳng hạn có hay quạt có ban thua ca xâm lạc luôn tặng ọc này chẳng tờ chẳng hưởng cái đây bẹo bọn chỉ mùi nâng Heaven's Gate cứ chọc đẹp bọn nắng ơi nè chất khang nhóm chì hồn hồn chẳng dơ bà quạt chỉ chẳng ngào thả hai đây ban xâm lạc tặng ọc nắng ta tam ta kê là hồ đấy chẳng hạn cứ dương vô khơi đạp hai chữ quạt nâng lồng ngùng khá lưu có quạt nâng chuột đai ấy trong từ phần tay nè khác cứ gọi vô khơi chạy vành tha mà chắc tặng ao nắng mình mèn gọi pleasure được gọi ấy thế phần tay quạt băng ai từ lơ apple white khăng pe vì cái hàng dependent băng ai từ lơ hưởng caru nơ băng ai từ lơ chỉ vật bọc quạt hay quạt nơ chỉ mùi khi du trong tới việc tới chỉ khổ xa mùi trong tới trong tua mê đặc nom mê khổ xa là như vậy tham mê khổ xa cho vậy mày cả đảo có quạt che tai ư a ta tam tai ta xa tai quạt chỉ mê khổ xa trong quạt thở ta thưa tam ấy trong tới trong cứ quạt cất ấy chọn tế quạt băng ai từ lơ apple white khăng pe trong apple white vậy hưởng tha thở tại sầm lấp luôn sầm lấp ấy chẳng có quạt ắt đào apple white này vì bọn quạt vô khơi thả apple white ở vai để quạt vớ cứ chơi hướng đại nâng đo phao bị giỏi đâu quạt chui sừng cung cung quạt chẳng quạt nâng thở tạm chẳng chẳng đi co bằng hai pi cả này khoan môi bọc hết để miên để cả lắng nơi nồng về nâng hay hướng chưa hướng chùm nứa chưa sốc chưa ấy nâng cứ vía hiền bà bạn đại nhưng ai từ tục cắt bộ côn mà nè cùng ai từ chưa ấy chẳng thì quả tha tam đại dương mơ khọt môi môi tới cứ dương thật đắng tha ta thà đặng nom đắng quạt miên cô bằng nòng ấy kia như này chẳng dương chẳng xuồng chẳng bị phù bà dương hiệp thiệp chỉ mùi đắng chim Jones cô bằng nòng mà quạt cứ quạt thơ mà nấu công với chia quạt mềm nước cua thì quạt tôn cua bênh lên bằng tay quạt đắng thao vậy được quạt thơ đắng cứ chia sợi tật kịch trả chậm nổi bọc quạt chẳng quạt đa bao phẹt kế tha mà cho luôn mà hồn nơi chỉ mùi nâng xả công bọc quạt tới cứ nâng từ tụa ban chỉ vật là ấy chẳng hạn bật tay quạt chẳng ban lôi kế tế chẳng câu bầm nó bọc quạt nâng cứ ca bao phẹt bọc quạt nằm bây vô lôi chẳng tờ nâng cứ câu bầm nó bọc quạt á đi ai mẹ Heaven's Gate với câu bầm nó bọc quạt cứ quạt chưa ta lơ vậy để quạt nâng sắp sai nhưng tại mình đòn hay mình thẳng là phân nâng cứ quạt miên trong ngữ phơi chất này nâng này bằng quạt chưa ta lơ hưởng chân chân khăn á hay quạt chưa hay cứ quạt thở ta phơ hưởng tăng ơ nâng tăng khục delusion để quạt bàn bạc cạo nâng cứ quạt thở ta phơ đó thả nâng á chân quạt sẽ tệ ở rõ bác quạt cứ ấp nâng nô ấp lọ thì quạt miên bánh hà ta lơ bác bác sát bác quạt này chân vì ai nâng tìm mối cứ quạt chân bàm nấu cùng vị chia trong ban thao bây giờ ấy mùi bị chôn rong cua tặng ăn nắng bị smart chợ tặng ăn nắng hay mùi tiết cứ quạt chuột mèn quạt chư mèn miên trùng ngữ pleasure chặt mèn dương trăng xuân trắng vì ai nắng miên lại cả nắng pi nắng đá hay trăng ở vậy để dương trăng đang cứ câu bầm nón này nẹt để quạt nẹt đặng nón nó ta quạt trăng ban này kì dương thở ta chơi cái này nó lại bán thì phù hay smart chợ vẫn cứ nhom đang tha thở đây bật tô rồi có ai đấy nhóm vậy nhóm chưa cứ cùng đây và tôi chôn rong cua bị phù tôi quạt lồng ngùng lấy dương cất tha tôi quạt lồng ngùng cả đào bàn tay dương cùng đây và tôi phiệp lồng ngùng khai phiệp lồng ngùng khai cứ mình bèn kho hề nhẹ đại kho cứ quạt nhẹ đại kênh và vành phiệp lồng ngùng khai bọc kê chẳng hết á chẳng tại sao tại dương khơi kê lồng ngùng khơi kê ấy chẳng tới kênh và vành kê vô lôi kê vô ấy chẳng tới chẳng ní cứ mình được đặt khâu khôi mình được đào bao phe kề cứ trong ban thọc sập bạch bọc kề trong ban ấy chẳng chẳng có tờ kênh và vài phiệp là ngọn cây bọc kề đập bay do thôi chỉ lôi chưa chuẩn nổi bọc luôn ai chẳng tờ chẳng mình được bay nâng tờ việc khôi bởi dương vậy tha ta quạt là ngọn nâng quạt khó hơn ở tì nhưng có trong vậy chớ mà trong vậy với pi ngay có trong đấy vậy mà và tha nhôm trai nè nó khnì hiền trai ri khôn ánh là ngày nhôm quả tài chạy mình lấy tặng ở nâng té hay vật sân chơi nè nó khnì vô khơi nhà na cứ ai comment không comment section ba nhôm nâng án nhôm an chất cua đầy màn ngày nâng hay ở vai đại ca cầm phong đại ca la nó không tài bao nhiêu nâng cứ nhôm sân khâm tha viên nâng thở bạn đọt xe chạp chạp nâng để xa tài tài dù tới tiệt tới cứ hưởng căn ta đọt xe lên bàn này nâng ấy việc căn ta chờ tới chẳng á chẳng video này cứ chọn được phần đấy nhóm sân khâm tha nên ở kia vô đông ban chờ đai bị hưởng nắng là xa nâng ấy việc cứ chia tùm rồng môi này ca bọc phè để miên nó không bị phục lộ dương tạm đòn
ngay à lâu mình thầm tại miền nơi chống mùi này phục lối là cứ dương khơn chạy đài tiền mà đó là chẳng hạn chẳng dương thật ta chỉ dìm vô đăng bì vía nè đại quát ai vô đăng ban thật tại vô đăng ta lơ hưởng vía chẳng tờ dương mà đăng tờ hai nhóm có riêng đề đại khơn miền kia dương cứ quát đăng thật tổng vờ nâng cứ việc khó ngay tu miền nè đa tam tròn mến bắt tay còn miền mình được chưa tròn đại đại quát vô khơn thà bộ quát nâng ở vậy đại quát phơ nâng cứ khó mền chẳng nè anh vô để nè la tam chân tử. Ok chân sẽ video này cứ chọn được phần này nhóm xung quanh coi chân bây giờ chân đã đọc này chọn tam đàn nơi hưởng cái đây xem tiết cứ ai subscribe tới kênh YouTube channel bọn nhóm hay nhóm xung quanh bọn ai đã đọc này mình sẽ quên lõ nâng chụp này nơi video cao bye.